بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Багъалы сыйлы джамагъат, багъалы сыйлы миллетибиз. Аллах буюрса, бюгюнден башлаб, бир-биринден бир талай бёлюм передачала этерге дегенбиз. Адамны туугъанындан ёлгенине дери динибизде, шериатыбызда къалай этиледи хар зат. Эм да адетибизде динибизге келишген да, келишмеген затланы да сюзер иннетибиз барды. Адам ауушхандан сора да ызындан не этиледи, ол затланы барын да сюзер иннетибиз барды. Соруулагъа джууаб берлик эки къарнашыбыз, Кавказскийни имамы Эбзеланы Руслан, эм да Сторожевойну имамы Чомаланы Ахмат, эм да Тотуркъулланы Алибек къарнашыбыз. Нек сайлагъанма, бу адамланы нек сайлагъанбыз? Эки къарнашыбыз Руслан бла Ахмат, энди имамларыбыз, Аллахха шукурла, билимли имамларыбыз бар. Бу эки имам артыкъ Абу Ханифа мазхабны артыкъ окъугъан этгенле. Бюгюн да окъуйдула, Аллахха шукурла. Богъан айтханыбыз да, Аллах буюрса, Абу Ханифа мазхабла боллукъду. Кёб адам соргъан этелле, имамлагъа соруу келиб турады. Интернетде аллайны кёрдюк, интернетде бу затны эшитдик. Абу Ханифа мазхабда къалайды? Мен къатышдым, къайдам, мен бу затда джангылдым, къалай боллукъду, не боллукъду? Алай соргъанла кёб баралла. Ол себебден артыкъ алыб, именно Абу Ханифа мазхабла хар затны сюзерге дегенбиз. Аллах айтса, кёб затны кётюрюр иннетибиз барды. Билимибиз болмагъан себебли, миллетибизни кёбюсю динибизден хапары болмагъан себебли, джангылыш затла, терс затла кёб этебиз. Эм да адетибизде динге келишген затларыбыз да барла. Алай а биз бюгюн да, тамбла да, эндиги джол айтхан сагъатыбызда айтыргъа болурбуз аллай затла сизни кёлюгюзге тиерча, къайдам, сиз этиб тургъан затны, ол динге келишмеген зат болгъанын, неда наоборот динге келишген затын, хар ким кесигизге ангыламагъыз, биринчиси. Экинчиси, биз этгенликге, биз именно динде Абу Ханифа мазхабда къалай болгъанын айтырыкъбыз. Эталабызмы биз аны, эталмайбызмы, кимибиз этебизми, кимибиз этмейбизми, ол хар Аллахны аллында кесибиз джууаб берликбиз. Алай а Абу Ханифа мазхабда къалай болгъанын алай айтырыкъбыз. Нек болургъа керекди алай деб, алай сорургъа болмайды. А бу къалайды, Аллах не ючюннге буюргъанды аны, бу затда Аллахны чомартлыгъы, мудрости не затдады деб сорургъа, альхамдулиллах, тыйыншлыды. Алай а нек болургъа керекди алай деген, адам эталмайын ол затны, мен эталмайма, хо, билеме, динде былайды, мен эталмайма деген бир башхады. А динде алай нек болургъа керекди, алай тюлдю, ма былайды деген, ол экисини ортасы гяуурлукъ болуб къалады. Аллах бла сакъланайыкъ. Ол себебден ол сёзлени сёлешмейик. Биз эталгъан затыбызны динибизден алыб этерге кюреширикбиз хар бирибиз да, иншаллах. Эталмагъан, къайдам, терс этген, табсыз этген, бюгюн тюзеталмай эсе кесини ол затын, ол аны ишиди, Аллахны аллында кеси джууаб берликди. Алай а биз, Аллах буюрса, динибизде къалай болгъанын айтыргъа кюреширикбиз.